ගැනුමට නොහැකි වූවද අත්හැරීමත් නොවේ ප්‍රේමය. බලා දුර හිඳ කතා නොකරම සුසුම් පපුවක එර කිරීමය. හෙළා ගැනුමට නොහැකි වුවද අත්හැරීමත් නොවේ ප්‍රේමය. අපි බලමු මේක කොහොමද ඉංග්‍රීසි වලින් කියන්නේ කියලා. Even if it cannot be possessed, love is not about giving up either. Today we are gonna learn how to use the word either correctly in English. අද අපි මේ either නැත්නම් either කියන word එක කොහොමද ඉංග්‍රීසි වල හරියට use කරන්නේ කියලා තමයි ඉගෙන ගන්නෙ. It's a very useful word to talk about choices, possibilities and negative sentences. මේ either කියන එක අපිට choice එකක් තියෙද්දි, ඒ කියන්නේ අපිට තෝරගන්න අවස්ථාවක් තියෙද්දි, possibilities වලදී වෙන්න පුළුවන් අවස්ථාවලදී සහ නැත යන අර්ථයේ වාක්‍යවලදීත් use කරනවා. Either has a few common uses in English. මේ either කියන එක use කරන අවස්ථා කීපයක් ඉංග්‍රීසි වල තියෙනවා. In negative sentences which says also not. Also not කියන meaning එක දෙන්න අපි මේක නැත යන අර්ථයේ වාක්‍යවලදී use කරනවා. ඒ කියන්නේ ඒකත් නෑ කියන අදහස දෙන්න. For an example, I don't like coffee and I don't like tea either. I don't like coffee and I don't like tea either. ඒකෙන් කියන්නේ මම කොෆි වලට කැමති නෑ, මම තේ වලට කැමති නෑ කියන අදහස. From the song lyrics, love is not about giving up either. අපිට ඒක අයිති කරගන්නත් බෑ, අයිති කරගන්න බැරි වුණා කියලා අපි ඒක give up කරන්නෙත් නෑ කියන අදහස. So remember, either equals also not or one of two depending on the context. අද අපි මේ ලෙසන් එකේදී බලන්නේ either කියන එක negative sentences වල use කරන විදිය විතරයි. Let's see some examples. I don't like pizza and I don't like pasta either. I don't like ice cream and I don't like soft drinks either. I don't like ice cream and I don't like soft drinks either. මම අයිස් ක්‍රීම් වලට කැමතිත් නෑ, මම soft drinks වලට කැමතිත් නැහැ. She cannot sing and she cannot dance either. She cannot sing and she cannot dance either. එයාට සින්දු කියන්නත් බෑ, එයාට නටන්නත් බෑ. ඒකත් බෑ. Also not කියන meaning එක තමයි ඉතින් අපි මේ negative sentences වල දෙන්නේ. Now it's your turn. Comment a sentence using the word either. දැන් ඔයාලත් මේ either කියන word එක use කරලා comment එකක් පහළින් දාන්න. Remember to use either in your sentences to make your English more clear, expressive and natural, just like a song lyric. Follow Easy English with Indi for more English lessons with Sinhala songs. Bye.